Kablolu süpürge devri sona erdi ama mutlu sonla bitti. Çünkü yeni nesil şarjlı süpürge Swivel Sweeper G6 tasarlandı. Swivel Sweeper giren eve hijyen girer, temizlik girer, kolaylık girer, rahatlık girer. G6 Swivel Sweeper güçlü dönem fırçalarıyla dört tarafıyla da kiri temizler. 360 derecelik manevra imkanı sağlar. Kalebodur, ahşap ve halı üzerinde kullanılabilir. Temizlediği alanları kesinlikle çizmez. Swivel Sweeper ulaşılması zor köşelere kolaylıkla ulaşır. Kablosuzdur, kolayca toplanır. Sessizdir, tek elle bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Swivel Sweeper şarj edilerek kullanılır. Şarjı doluyken hiç aralıksız tam 45 dakika süpürme işlemi yapabilirsiniz. Sadece prizin birkaç metre ötesine kadar uzanan kablolu süpürgeler yüzünden evinizin her tarafını rahatlıkla temizleyemiyorsunuz. İşte kablosuz Swivel Sweeper size fazlasıyla yetecek. Sizi tüm bu dertlerden kurtaracak. Kablo fazlalığına son verecek. Swivel Sweeper G6 sayesinde koltukların altını temizlerken eğilip kalkmanıza, belinize zarar vermenize gerek kalmadı. Koltuk altlarını eğilmeye gerek kalmadan rahatlıkla temizleyebileceksiniz. 360 derece döner başlığı ve erişilmesi güç yerlere ulaşma özelliğiyle Swivel Sweeper G6 temizliğe yeni bir anlam kazandırıyor. Güçlü emiş gücü sayesinde en zor yerlerde bile inanılmaz sonuçlar alacaksınız. Swivel Sweeper G6 aynı zamanda kaymaz kauçuk başlığa sahip. Dolayısıyla duvara yaslayıp bıraktığınızda kaymaz ve asla duvarınızın boyasını çizmez. İşiniz bittikten sonra tozhanesini temizlemek de oldukça kolay. Swivel Sweeper manyetik saklama mandalı sayesinde bir süpürgeden çok daha az yer kaplar. İster duvara asın, ister dolapta ya da küçük bir çekmecede saklayın. İşte bu harika süpürgeye ekran altındaki numaralardan hemen şu anda bizlere ulaştığınız takdirde özel kampanya fiyatından sizler de sahip olabilirsiniz. Hemen arayın, bu kampanyamızdan sizler de faydalanın. Kablolu süpürge devri sona erdi ama mutlu sonla bitti. Çünkü yeni nesil şarjlı süpürge Swivel Sweeper G6 tasarlandı. Swivel Sweeper giren eve hijyen girer, temizlik girer, kolaylık girer, rahatlık girer. G6 Swivel Sweeper güçlü dönem fırçalarıyla dört tarafıyla da kiri temizler. 360 derecelik manevra imkanı sağlar. Kalebodur, ahşap ve halı üzerinde kullanılabilir. Temizlediği alanları kesinlikle çizmez. Swivel Sweeper ulaşılması zor köşelere kolaylıkla ulaşır. Kablosuzdur, kolayca toplanır. Sessizdir, tek elle bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Swivel Sweeper şarj edilerek kullanılır. Şarjı doluyken hiç aralıksız tam 45 dakika süpürme işlemi yapabilirsiniz. Sadece prizin birkaç metre ötesine kadar uzanan kablolu süpürgeler yüzünden evinizin her tarafını rahatlıkla temizleyemiyorsunuz. İşte kablosuz Swivel Sweeper size fazlasıyla yetecek. Sizi tüm bu dertlerden kurtaracak. Kablo fazlalığına son verecek. Swivel Sweeper G6 sayesinde koltukların altını temizlerken eğilip kalkmanıza, belinize zarar vermenize gerek kalmadı. Koltuk altlarını eğilmeye gerek kalmadan rahatlıkla temizleyebileceksiniz. 360 derece döner başlığı ve erişilmesi güç yerlere ulaşma özelliğiyle Swivel Sweeper G6 temizliğe yeni bir anlam kazandırıyor. Güçlü emiş gücü sayesinde en zor yerlerde bile inanılmaz sonuçlar alacaksınız. Swivel Sweeper G6 aynı zamanda kaymaz kauçuk başlığa sahip. Dolayısıyla duvara yaslayıp bıraktığınızda kaymaz ve asla duvarınızın boyasını çizmez. İşiniz bittikten sonra tozhanesini temizlemek de oldukça kolay. Swivel Sweeper manyetik saklama mandalı sayesinde bir süpürgeden çok daha az yer kaplar. İster duvara asın, ister dolapta ya da küçük bir çekmecede saklayın. İşte bu harika süpürgeye ekran altındaki numaralardan hemen şu anda bizlere ulaştığınız takdirde
özel kampanya fiyatından sizler de sahip olabilirsiniz. Hemen arayın, bu kampanyamızdan sizler de faydalanın. Civil Sweeper giren eve hijyen girer, temizlik girer, kolaylık girer, rahatlık girer. G6 Civil Sweeper güçlü dönem fırçalarıyla dört tarafıyla da kiri temizler. 360 derecelik manevra imkanı sağlar. Kalebodur, ahşap ve halı üzerinde kullanılabilir. Temizlediği alanları kesinlikle çizmez. Civil Sweeper ulaşılması zor köşelere kolaylıkla ulaşır. Kablosuzdur, kolayca toplanır. Sessizdir, tek elle bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Civil Sweeper şarj edilerek kullanılır. Şarjı doluyken hiç aralıksız tam 45 dakika süpürme işlemi yapabilirsiniz. Özel kampanya fiyatından sizler de sahip olabilirsiniz. Hemen arayın, bu kampanyamızdan sizler de faydalanın.